ну, піс аны цифрлығ чарыдыбыс, анда первый, второй, анаң мин пасхам второй А, второй Б, ну, кӧмес анда ритмический рисунок алысча, кӧмес, кізі читіп, ну, на 8 марта. Ну, Сарбетов тем хайди кадр чоннаң идӧк ойнай, ол идӧк ойнапча. А мин позым сыхтырзым. Палалар, ну, тӱсче. Ам хайди ойнапчазың, хайди син ойнапчазың ба? Чох, мин кадр чоннаң хайди пазып, идӧк ойнап пирчем. Аха. На ноталар пир. Но мин, ниме, пастағы хылдың хоостыра мына. Ойнапчам. А ол, ниме, мажордаң минорға настраивать иде полған ойнаан. А то чылдыр полҷаң ба? Чылдыр ба? Син чылдырбин ойнапчазың. Мин чылдырбин, ниме дее, ну, пастағы хылдың піди глиссандо хоостыра. Анда, ну, хайди, иди слегка пістің, нара. Пу сӧс чох пірдее. Я, ну, мин кӧмес аны позым ӱнепчем, пасхарып. Нары мин пӱӱн ӱнетін студенттер кӧс узаным, хайди, ниме, пазылча, не кирек. А уже сағынчам, кем хосча, хоспин. Мин позымның кӧңніме пірее чирлер читпинче, нары мин анда хоза ноталар хосчам. А, чох, ам хозылған нота пар, вот ам ойнаан. Мында чоғыл. То есть хайди Кадышев ойнаан, сах хайди ойнаан, я? Я. Так, и кемнің ещё, мин, тут, пир залым. Итпековтың мында университет залын тоже. Так. Мин хайди. Ну, Итпековтың ниме, кӧп строй. Сергей Трофимович паза ӱзӱргенӧк строй пасхан ікі, а кӧглерін что-то хайда-да пар полар аның. Харанчы, наверное. Ниме дее вообще, аның иди 12 хыллығ, а мына пу ойнапчам, мин аның пу сағыстар, мин аны адапчам, а пу, позы аны адаан, ниме, полосчаң кӧг. Полосчаң, аннаңар ол мында ойнапча, ниме дее, аның вообще основной тон мында секунда полча. Ам син хай хылларын алыстырчазың пу Итпеков кӧӧн ойнирында? Ну, если пу читі хыллығды алза, мына читі хыллығды алза, я. Ікінҷі сурна пар, ниме, си бемоль полча фа, си бемоль соль, да. А ӱзінҷі соль пар. чӧрче, иди хынығ. В общем, не секунда, ана, потому что вот си бемоль, да, вот фа, соль. Мин Вячеслав Владимирович сурығ пар, хайди турды, я. Аннаңар мин нимеде сольды, ол пірсі, ол сольды, так, ікінҷі хылығ ре пірсі, ӱзінҷі хылығ ми. Аннаңар секундный соль. Мында олар кӧп, в основном пір тема, я, вообще. Анда хайда-да кӧмес хосча, хайда-да четвертной ӱнче, хайда-да восьмушка ӱнче. Аннаңар мин. Ну, синің записьте, по-моему, пасхарах син ойназың, піди нимес, хайди нимес. Запись. А мин, синің записьте пасха. А мин аннаңар вот ӱніпчем, хайди аны пазох. А мин позым ӱніпчем, чын хоза, хоза полчам. Пірее хыйалча, хайди позым кӧңні парча че. Мин же толдырчам уже, тібинчем же, хайди, ниме. Аннаңар нот. Ӱс хайди пазылған ниме, ӱс вариант. Пар, я. Иппес, ӱс вариант. Я. Вот. Но ниме, хайди ниме ол пасхан же. Аха. Вот, допустим, мин пасха пасхам, ну, пасха вариант. Пасха. Мин вот пасханда, вот, ол піди ойлаам. Максим пасхан, аның ниме, анда, ну, вот, хайди син ойлаасың, примерно. И халғанҷы хайди ниме ещё ана пасхан, уже пасха вариант, анда. Олар ниме, нотазы паспаҷаңнар, аннаңар пая чоохтаам, олар прайзы ниме, как импровизационный. А мин сағынчам, вот пу вариант пазох, ну, сағынчам, аннаңар палаларны піди ӱгретчем. Аны олар ниме, чурт хайди мелодия же, ниме, повторяется вообще же. Ниме, ну, ноға чох пір вариант алды, 12, мында, а мин чым анда ікі нота хос партыр. Надо тимнирге. Хайди ол произведение? Пу ба? Я. Ну, ниме, ол нимеде Мин чоохтаң хайди пала ӧсчең. Пала апчаң лучше, ӧсчең. Пала апчаң. Я. Пала апчаң. Сергей Трофимович, а сірернің ноға пазы ханды чоохтаан? Ну, пала апчаң. Пала апчаң, я. Пала ӧсчең. А мин аның сағыссар саны, мин позым, ниме, хайди тигі, азы сол. Сіліг. А? Сіліг. Ну, пала апчаң сіліг. Я. Ага, понял. Че вот, а мин уже... Говорили, да, что вам нужно... Сейчас 13:25 уже. Понял. Что, я закончил? Да. Нет.